Bore da, prynawn da, noswaith da, ble bynnag i chi yn y byd, a chroeso i sesiwn ffitrwydd gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. Lovely jubbly i gael fod yn ôl gyda mentor iaith Rhondda Cynon Taf i ddysgu symudiad arall gyda gyfer chi Rhondda Cynon Taf. A beth ry'n ni'n dysgu wythnos hyn? Y Glute Bridge. Nawr mae'n swno yn scary, ond dwi'n addo mi fyddai gyda chi cam wrth gam i ddangos i chi sut i wneud Glute Bridge. Nawr fi yn mynd i fynd tu ôl i fi, a mi fyddai yn gorwedd ar y llawr. Pirwch becso sy'n mynd i gysgu, na le i ni'n cychwyn yr wythnos yma ar y llawr. Felly sefwch gyda fi os gwelwch yn dda. Felly, nôl a fi, o na cwl, reit e, nôl a fi, a dwi'n mynd i orwedd ar y llawr, oce? Okay? Na'r beth dwi am i chi wneud yn gynta yw, dwi am i chi wylio fi yn unig er mwyn i fi gael dangos i chi beth yw Glute Bridge. Nawr mae yna clyw bach yn yr enw, mae e yn gweithio y penôl yn galed iawn. Felly gobeithio bod chi'n barod amdana i'r wythnos yma. Felly gwyliwch yn gyntaf, sgwylwch yn dda. A dyna ni, dyna beth yw Glute Bridge. Felly cam wrth gam, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i gwblhau y symudiad. Felly, trad ar y llawr, a'r coesau wedi plygu. A chi moyn bod y trad mewn un llinell gyda'ch bol chi, am gyda'ch hips chi'r holl ffordd i lawr. Wedyn, dwi am i chi bwyso yn ôl yn ofalus, os gwelwch yna, cymerwch eich amser. Iawn, byddwch yn gyffyrddus a rhowch eich dwylo wrth i'ch ochrau os gwelwch yma. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw, ni'n mynd i gwthio ein trad mewn i'r llawr a ni'n mynd i ddefnyddio'r cyfder yna gan ddefnyddio'n pen ôl ni i wthio i fyny i'r awyr. Felly fel ych chi'n gweld, dydw i ddim yn symud yn ysgwyddau, mae'n ysgwyddau yn aros yn yr unfan ac yna dwi'n dod nôl i lawr. Gwthio i fyny, a fel chi'n gweld, dwi'n mewn un llinell syth, yr holl ffordd o'n geni, lawr at yn bengluniau, a nôl i lawr. Gwthio'r trad mewn i'r llawr, defnyddio'n penoli, gadw fe'n dyn, un llinell bach syth, a nôl i lawr. Nawr beth am yr ymnadlu, gofynnwch i chi? O, fi'n joio yn un hyfryd. Nawr te, yr ymnadlu. Ni'n mynd i'n nadlu allan wrth i ni godi ac yn nadlu fewn wrth i ni ddod nôl i lawr. Yn nadlu allan wrth i ni godi ac yn nadlu fewn wrth i ni ddod nôl i lawr. A dyna ni, dyna beth yw symudiad y Glute Bridge. Na fi meddwl bod chi yn barod i drial e gyda fi heddi. Felly, os allwch chi ddod lawr i'r llawr gyda fi, a ni'n mynd i wneud 5 rep gyda'n gilydd. Felly, gorweddwch ar y llawr, trad mewn, llinell gyda'ch hips chi a gorwedd yn ôl gyda'ch dwylo wrth eich ochr. Nawr e, ni bron i fod yn barod, ni'n mynd i gwthio'r trad mewn i'r llawr, ni'n mynd i ddefnyddio'r pen ôl i wthio ni fyny a ni'n mynd i fod mewn un llinell syth. 3, 2, 1, bant yn ni. I fyny, yn adlu allan, ac yn adlu fewn ar y ffordd lawr. I fyny ac yn adlu allan, i mewn ar y ffordd lawr. I fyny ar y ffordd allan, lawr a ni. Yn adlu allan, ac yn adlu fewn, a dyma ni'r un ola, yn adlu allan, ac yn adlu nôl i fewn. A dyma chi! Dyna chi wedi dysgu sut i wneud y Glute Bridge. Dwi mor brwd ohonoch chi, felly diolch yn fawr iawn i chi am joi fyny y tro yma eto i ddysgu sut i wneud Glute Bridge. Nawr fel wedes i, fi yw Elin Wyn Williams o Winning With The Y. Fe allwch chi nilyn ni ar Instagram ar Elin Wyn Williams
ar Facebook, Twitter a LinkedIn o dan Winning With The Y. Ac wrth gwrs, os oes gyda chi unrhyw gwestiwn pa bynnag mor fach neu mor fawr, fe allwch chi'n e-bosto i ar winningwithay@gmail.com. Diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto, a mwynhewch gweddill eich diwrnod. Ta-ra!